nii tore on lehtedes sahistada. Ja vaata, kui palju erinevaid puid siin on. Ma viin su homme Oru parki. Seal kasvab 300 erinevat liiki puittaimi. Enamik on pärit Euroopast, aga mõned on isegi Kaug-Idast ja Ameerikast. Tead! Ma hakkagi puulehti koguma. Margid ongi ära tüüdanud. Ja kallid ka. Aga lehti korja palju tahad. Mitte keegi raha ei küsi. Eks see meie raha muutubki varsti lepalehtedeks. Kuule, aga milline neist see lepaleht on? Renessansi hõng ja eksootilised puud. Pühajõe Orus asuv Oru park pakub keset Virumaad idülli, mille loovad omapärane reljeef, kaunid vaated, liivakivipaljandid, stiilne pargikujundus, alleed ja tiigid ning sajad puu- ja põõseliigid. Rohkem kui 100 aasta eest rajas Peterburi kaupmees Grigori Elisejev siia toretseva maja ja palkas seda ümbritsevat parki kujundama Georg Kuphalti. Tippmaastiku arhitekt lõi Toilasse veel kaunima ja suursugusema pargi, kui olid seni tema kujundatud saariperekonna esindusaiad. 90 hektari suurusesse parki mahtusid Itaalia renessaans, varakevadest hilissügiseni õitsevad taimed ning sadu erinevaid puid põõsaid. Hiljem omanik emigreerus. 1934. Ostsid suurtöösturit oleks ajaks hooldamata jäänud pargi ja hooned, et kinkida need Eesti Vabariigi presidendile suveresidentsiks. Idüll jätkus, kuni teise maailmasõja ajal sai Oru park tugevasti kannatada. Õnneks leidus taastajaid ja nii saab siin praegu promeneerides tunda sama, mida naudeldi sajandi eest. Lossi küll pole, kuid iluaed ja maastikupark on alles. Looduskaitse alla võeti Oru park 1957. aastal. Oru pargi väärtus, mis eristab teda teistest parkidest, on just see, et on arhitektuurilised väikevormid. Et need on hõbeallika koobas, krott, roosteallikas, veel on tähelepanuväärne tiikide süsteem, mis on ka Oru põhjas. 3 tiiki ja need on oma vahel siis ühendatud. Eesti ühes suuremas ja liigirikkamas pargis kasvab üle 300 erineva puu- ja põõsaliigi. Paljud neist pärit kaugetelt maadelt.